Trugarez a ran aveit ur skipailh o deus aozet an traoù. Dreist-holl neuze tud Douar Alre ha Sten-Kidna. Kevin Sten-Kidna voier-dro an traoù-se. Hag ur wech neuze ma ret lâret trugarez Sowan de Daniel Carré, mat du-se. Hag eus bet mar labour evit kas an traoù-se da benn. Trugarez evit ur bredegourion hag zo deit deus respontet ur galv evit ober marc'hadmadeg neuze diàr-benn tem an treuzkas. Un tem sujet aveit ur blez an treuzkas neuze. Un tem zo ledan-wel ha digour àr ur galv neuze e pad komzet diàr-benn neuze treuzkas ur skiant, treuzkas ur sevenadur, treuzkas un dañsol, ket ar traoù-se. Hag a-benn ar fin, penaos Per zo bet respontet gant an dud a zo deuet hiriv kentoc'h tem treuzkas hag ur yer. Per zo didennus memestra hag a ziskouez un tammig joa. Petra? Penaos Per a ziskouez memestra neuze petra e tro spered an dud a-vremañ e-mesk an dud a zo e bir àr-dro ar brezhoneg, e pledañ gant ar brezhoneg. Hag a-benn ar fin neuze gra ar respontañ eus o kastom e deiz an tem hag an dever da vout penaos treuzkas ar brezhoneg a-feson, a-vidad a-vidad, hirbod ha bremañ. Hag ur chañs-se neuze zo maltreti a gour dija, per seul tammig bihan d'an echuer, per lâre Pelletier de penaos hini amzer e 1516 ha war rakskrid he c'heriadur. Dañs-kevred ata. Penaos neuze dija hini amzer neuze ur brezhoneg nebeutoc'h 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 kaset a vida da-se. Parce que une langue ne peut manquer de périr pour toujours si on vient à cesser de la parler, et cela ne peut beaucoup tarder, fait la grand-voix. Hag an dra-se dre ma veze kaset ur vugale gant ur beizanted dreist-holl ur beizanted pinvidik, ur skoulium. Les paysans envoient leurs enfants servir chez ceux qui parlent français. Les plus aisés envoient leurs garçons au collège, les filles dans les communautés religieuses, où les disciplines, aussi bien que les maîtres, travaillent de concert à ôter de la mémoire de cette jeunesse tout ce qu'elle avait appris de sa langue maternelle. Se net neuez ar ar soñj-se, ar preder ivez ha ne vez mui treuzkaset el-se hag ur rummad yaouankañ dre ma vez disprizet. Hag Perla Grégoire Rostren tammig ar verb, Lujan Gerber, lihadur, e 1500 er memes tra. On ne se contente pas d'attaquer l'excellence de notre langue, on ajoute qu'il ne paraît nulle nécessité, ni même aucune utilité de la conserver, il semble plutôt qu'on devrait l'abolir. Neuze, da nevez rar ar soñj eus un dro brezhoneg on a welet. Hag deuet gant war-lerc'h an dra-se ar soñj-se, ar meulfetis deiz da vout unan an dra-se e per al Armona Ozouf, diàr-benn he zad Yann Sohier neuze, peurrek ez doa krouet penaos penaos ar falz hag ar penn deus Breizh neuze, penn-kaoz hag an dra-se oe l'angoisse de la disparition de la langue bretonne. Me Mona Ozouf. Hag neuze ar prederioù-se a zo bet neuveilheit sur oan a vout ma kour gant un troc'h a zo bet etre ur rummad-holl e-pad un 20 kanviad, ger e-raok e-pad pell amzer neuze o deus yeun kalz tud evel ma oait ur born John, ma vez mui treuzkaset el ma veze e-raok, met memes tra e veze treuzkaset atav, gant e veze implijet ur brezhoneg a-bar ur gevredigezh. Bremañ ne chom mui an dra-se. Ne vez mui komzet brezhoneg gant ar vugale, komzet ivez war ir skoliaoù, skoliaoù divez met hein dorel a bar ar familhoù, niver ar familhoù lec'h ma vez komzet brezhoneg a zo bihan-tre sur Neuze, treuzkaset ivez memes tra ar brezhoneg, met dre modoù all. Dre kentelioù, dre ar skoliaoù, dre ar media, a ra an dra-se, penaos la mindañ de soñjal, de vout torret memes tra chadenn ar brezhoneg, ma lâre Angela Duval. Met pec'h zo memes tra eo penaos bout deit, penaos bout sur hag ur, hag ur pec'h a vo treuzkaset neuze. Penaos bout sur e chomo yac'h ur brezhoneg hag e vo, ne vo ket re vras neuze an troc'h etre brezhoneg ur bobl ha brezhoneg ur livreù. An dra-se a-walc'h eus un dra gour, penaos komzet ivez hag un néo-breton ma aver, hag penaos n'eus un dra hag un amzer a-vremañ ma karet, ha da 1908 dija e veze skrivet gant Le Faller neuze ce néo-breton contemporain à l'usage des intellectuels. Ur penn-korveso neuze. Neuze deit eo bremañ chañjet deus an traoù, un añchenn hag penaos hag zo bet skrivet amzer, un añchenn a vez mui komz ur brezhoneg a zo deit kentoc'h da vout un añchenn ne vo ket mui brezhoneg ur brezhoneg. A-benn ar fin. Hag diskouez an dra-se gant Mikael Madeg da skouer. Gant an distagadur, hini livr e Vintec neuze diàr-benn traité de prononciation breton du Nord-Ouest. Mar skouer c'hell ar lakait a-hend-all doc'htu geriaveg da skouer, ur skouer personnel ma eo neuze ur letaduriañ da skouer. Penaos kas ar letaduriañ ma ne vez ket mui klevet bronneg gant ar vugale er gevredigezh dre vras ha ma vez klevet gante er skol ivez, deus-toc'h hag i reka ur skolaeriañ, kelenn ur letaduriañ ivez, ur jediañ gros d'ar vugale. Traoù sorcier ma lâr touet an traoù Breizh, traoù sorcier ma klevet poent bet krouedur hag ne lâran ket mui d'an bugale ha ne gredan ket lâret traoù sorcier d'an bugale. Se petra chomo an sorcier benn ar fin.